Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal. Bann tit ki pe dominn laktialite an sa mardi. Anviron 15 000 zenn ki finn gagn 18 an depi le 1er zanvie 2023 pou gagn enn grant de 20 000 roupi. Gouvernman pe introdwir Independence Scheme ki finn anonse dan bidze ki mark 55em laniverser lindepandans nou pei. Dan sekter lapes, bann mezir bidzeter, sibvansion, li pas de 4 a 6 milion de roupi pou prosenn ane finansier. Ena osi 650 roupi indemnite an ka move tan. Dan Lasanble, pandan PNQ, Premie Minis finn anonse ki plan direkter pou lepor li ankour revizion ek sa pou ouver lavwa a bann proze devlopman ziska 2050. Dan Haiti, omwin 42 dimoun finn mor ek bann milie deplase apre ki finn ena bann inondasion. Mersi pou latansion. Ena 15 000 zenn ki ena atenn 18 an depi le 1er zanvie 2023. Zot pou gagn enn sibvansion 20 000 roupi anonse pandan laprezantasion bidze 2023-2024. Leta pou debours enn som 300 milion roupi pou sa mezir ki bann zenn ki ena la e zot ena zisteman latet ranpli ek bann proze ek zot kont bien itiliz sa sibvansion la. Anou get zisteman sa reportaz. Aprann kondir, investi dan ledikasion ek aste bann outi informatik, otan aspirasion bann zenn ki finn gagn 18 an. Pou mark 55em aniverser lindepandans Moris, gouvernman finn introdwir Independence Scheme. Sa mezir la konsern 15 000 zenn ki finn gagn 18 an depi 1er zanvie 2023. Zot pou gagn sakenn enn grant de 20 000 roupi. बहुत बहुत धन्यवाद करत हैं हमनी के प्राइम मिनिस्टर प्रवीण कुमार जगन्नाथ के कि nou zanfan kan pou gagn 18 an, li pe gagn 20 000 roupi pou so ledikasion, li kapav servi li pou so ledikasion, pou aste enn laptop, sipa li pou anvi fer enn kour. E li pou bien servi li pou so lavi, ki nou pe bien kontan, premie fwa ki nou bann zanfan pou tous 20 000 roupi kan zot pe gagn 18 an. J'ai une fille, elle aura 18 ans le 25 octobre et elle aura ses 20 000 roupies, mais c'est très bien parce que elle aura ça pour ses études et faire d'autres choses encore pour l'avenir. Amanda Zachary ki pou gagn 18 an, pou itiliz sa larzan la dan lantrepriz ki li fek ouver. Ces fonds pourront m'aider pour acheter des matériels de pâtisserie, acheter les ingrédients et tout, pour que je puisse investir un peu dans mon petit business. Gouvernman pou debours 300 milion roupi pou l'Independence Scheme. Bann zenn, li pou ed zot dan zot lavenir, dan zot karyer. Gouvernman avan, zame ti done. Premie fwa ki nou pe gagn sa, bizin pou konn profit li. Lopozision e sertin bann dimoun ki dan move fwa, zot trouv sa pa bon. Zot pe dir ki zanfan pou al droge avek sa. Fode pa met lespri negatif ar bann zenn dan pei. Fode pa koz koumsa. Nou bizin, okontrer, fer nou bann zenes, fer zot arive pou enn Lil Moris de meyer. Sa ki le Premie Minis inn fer, se bon. MRA pou kominik bann detay lor sa mezir la biento. Nou koz sekter lapes aster la, kot finn anons osi enn seri mezir dan bidze 2023-2024 pou bann peser. Li viz a permet zot ogmant zot priz pwason ek osi regroup zot pou zot kapav benefisie de bann sibvansion pou fer akizision de bann bato semi-indistriel. Sa sibvansion la, li pas de 4 a 6 milion roupi pou la prosenn ane finansier e azoute a sa, ena indemnite an ka move tan ki pe mont a 650 roupi par zour. Lane dernier, Leta ti debours 110 milion roupi pou sa proze la. Nou get sa reportaz. Sa de bato la pou pran lamer sa semenn la pou zot bann kanpagn lapes lor bann ban Nazaret ek Sin Brandon respektivman. Zot pwin komin, se bann bato semi-indistriel. Nou ti ena enn bato ki nou ti gagn grant, se Serenity. Donk, lerla par laswit, nou travay inpe, lerla nou resi, kouma dir, aste enn deziem bato pou nou. Pou nou, li pozitif parski nou koumanse ase peti, donk aster, kan nou trouve nou pe grandi, nou ena pli boukou dimoun, nou ena 25 dimoun mintnan ki pe travay ladan. Donk, tou sa bann dimoun la, zot ena bann fami ki zot pe nouri zot osi gras a sa. Sa pwin la nou, Bato Kanyoni la, la nou Sin Brandon la, lerla nou koumans lapes dan sa bann rezion la partou la. Perfect One, li sinkiem bato tip semi-indistriel ki finn aste par enn sosiete kooperativ. Li ti benefisie enn sibvansion 4 milion roupi depi Leta. Livre an septam dernie, bato la finn fini fer kat kanpagn lapes. Nou'nn desid pou aste enn bato semi-indistriel parski dan nou lagon, nou'nn trouve ki manier pwason pe diminie. E lor la, gouvernman inn ankouraz nou, donn nou bann grant, tousala. Se pou sa ki manier sa inn interes nou pou nou al delavan lor la. An mars pou vinn depi la, nou'nn fer kat kanpagn lapes. E so premie kanpagn nou'nn sorti, nou'nn fer 1 tonn 5 pwason, e katriem nou'nn fer 2 tonn 9. Avek bidze 2023-2024, sibvansion pou aste bann bato semi-indistriel par bann kooperativ pe pas depi 4 pou vinn a 6 milion roupi. Nou pe kre bann ti sosiete kooperativ de pes, parski kan nou get bann pri, bann catch ki bann peser pran, finn ena enn bes. Me se pou sa ki sa mezir 6 milion la, li tre inportan. Ena plizier lezot mezir ki finn prevwar a lintansion bann peser dan bidze 2023-2024, parmi ena canotte scheme ki pe pas a 300 000 roupi. E enn pirog, se bann ti pirog plis ki bann la lapes dan lagon e zis deryer brizan. Kanot la, li enn bato pli larz, li pli long, pli ot, nou kapav al an ot mer, nou kapav al lapes. E se enn fasilite ki gouvernman pe donn nou. An se ki konsern alokasion move letan, li pe sort 575 roupi pou vinn 650 roupi par zour. Bidze la, li pozitif pou kote sekter lapes. Dizon kouma Budweiser, inn sort 575, inn vinn 650. Li enn plis pou bann peser. Minister inn fer boukou defor pou nou, pou bann peser ki nou ramas boukou problem de kote meteo, nou pa gagn pou sorti, nou ale pou nou al lapes ot mer, e laba mem ki nou gagn nou pin. Alor, ler linn mont sa Budweiser allowance la, ena plizier peser dan mo rezion isi, zot inn trouve ki gouvernman inn bien fer. Dapre Minister Lekonomi Ble, 1800 peser benefisie alokasion pou move tan. Sak lane, gouvernman dekes anviron 110 milion roupi. Plan direkter pou lepor ankour revizion, finn nom enn konsiltan an me e pe atann so rapor an avril 2024. E sa pou ouver lavwa a bann proze devlopman ziska 2050. Finn fer sa bann lanons la gramatin dan Lasanble Nasional par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ki ti reponn a Private Notice Question lider lopozision Xavier Luc Duval. Kestion axe lor rapor Labank Mondial, lindis performans bann por a kontener. Port Louis ti klase 327 lor 348 por. Sef gouvernman finn deklare ki Labank Mondial limem souligne ki rapor la ena so bann limitasion e li napa enn mezir presiz performans. Labank Mondial inn pibliye so rapor an me, indis performans bann por a kontener klas Port Louis 327 lor 348 lepor. Lider lopozision Xavier Luc Duval ti anvi kone si Premie Minis pe anvizaz pou fer enn letid pou fer enn eta de lie. Premie Minis inn reponn ki bann oter dokiman la zotmem, zot finn dir ki sa indis la li pa enn mezir presiz performans, parski li pran konsiderasion zis letan pase par enn navir dan lepor. Deplis, Pravind Kumar Jugnauth dir ki pa finn gagn okenn konplint de lapar bann lalign maritim ki deservi Port Louis konsernan bann retar dan loperasion. The report further draws attention to the fact that the Container Port Performance Index is based on available empirical objective data pertaining exclusively to time expended in a vessel stay in a port and should be interpreted as an indicative but not a definitive measure of container port performance. Port Louis ranks 327, and the 21 remaining ports ranked below Port Louis include Hamburg in Germany, Manila in Philippines, La Spezia in Italy, Houston, Los Angeles, Long Beach, Oakland, and Charleston in USA, Durban and Cape Town in South Africa, Prince Rupert and Vancouver in Canada. Sef gouvernman dir ki pa neseser fer enn letid lor lepor parski deza ena enn plan direkter ki an revizion. The consultancy contract for the review of the Port Master Plan at the cost of 25 million rupees has been awarded on 30th of May 2023. This report, that will pave the way for future port development projects up till 2050 is expected by April 2024. Four small tugs at the approximate cost of 700 million rupees would be procured. Moreover, the Mauritius Ports Authority is also proposing to procure two big tugs at the cost of 1.2 billion rupees. These acquisitions would significantly enhance marine services at Port Louis. The development of the island terminal and a marina at the Caudan and a fishing port at Fort William will be revisited in the new port master plan. Cargo Handling Corporation inn osi nom enn konsiltan pou fer enn evaliasion teknik bann lekipman egzistan. Rapor finn soumet an fevriye e li rekomann ranplasman bann krenn. Sa bann nouvo lekipman la pou vinn amelior ankor plis efisians CHC. E dan latrans de bann kestion rezerve a Premie Minis, sef gouvernman finn aport bann presizion konsernan trwa kestion parlmanter. Enn parmi ti konsern lasezi anviron 20 tonn kwiv dan Latour Koenig an avril dernie. Pravind Kumar Jugnauth reponn ki la Financial Intelligence Unit finn demar enn lanket lor bann alegasion blansiman darzan o prezidis Mauritius Telecom an 2021, le 29 mars 2023, finn obtenir bann restriction order par la FIU dan lekad de so lanket. A se zour, 21 dimoun finn al divan lapolis e sis finn arete sou enn akizision provizwar blansiman darzan, zot finn large sou kosion. Premie Minis finn osi presize ki lanket finn depi releve ki parmi materyel sezi ti ena bann propriete Mauritius Telecom. Dan so repons a kestion depite Subhashni Luchmun Roy, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn explike ki se an mars 2023 ki Special Striking Team ansam avek Major Crime Investigation Team lapolis finn demar enn lanket lor enn ka sispe blansiman larzan. Sa fer swit a enn rapor Financial Intelligence Unit. Bann linformasion ki finn gagne pandan lanket finn revele ki sa kes la li kapav lie a enn vol kwiv o prezidis Mauritius Telecom. Apre enn loperasion ki finn fer an avril dernie dan Latour Koenig, akot 1062 lingo kwiv, apepre 22 kilo sakenn, finn sezi antrot. Lapolis finn ekout 21 dimoun, sis ladan finn arete ek large lor kosion. Zot reponn enn akizasion provizwar blansiman larzan. Mr Speaker, sir, as regards part B of the question, the emptied PVC plastic cover insulars were identified as being the property of Mauritius Telecom. An in-depth inquiry has been instituted in this case. Pandan bann kestion siplemanter, Premie Minis finn notaman presize ki Tradeway International Limited, li ena trwa direkter, de ladan se bann Indien ki rezid dan Moris. Toulede zot absan di pei, bann demars pou rapatriman kapav anklanse pou enn ladan ki detenir nasionalite morisienn. Is the Honourable Prime Minister aware if Mr MS has any foreign bank accounts? Well, speaking at some public meetings, political public meetings, I have put a few questions at that time. And I recall that on one occasion when Mr MS was on radio, he was pressed with questions with regard to whether he held any foreign bank accounts. And after quite some time, he finally answered to say neither he nor his wife has any bank account abroad. But I will leave it for the inquiry to reveal whether he is telling the truth or whether he is lying. Finn ena egalman kestion siplemanter lor lanket FIU. Mr Speaker, sir, I am informed that the FIU started investigating into the alleged case of money laundering to the prejudice of Mauritius Telecom as far back as 2021. Four ex parte applications were made by the FIU before the judge in chambers on 28th March 2023, with a view to obtain a restriction order in respect of a number of persons. These ex parte applications were granted on 29th of March 2023 by the judge in chambers after she considered affidavit evidence before her and such orders are not granted on the mere asking of the FIU. The judge in chambers must be satisfied that the FIU has valid grounds for moving for a restriction order before she can grant the restraining order. Restriction orders granted by the judge in chambers are valid for a period of 12 months and can be renewed. Pandan PMQT, Premie Minis finn egalman aport bann presizion lor enn insidan ki finn ena le 27 Me dernie, pandan lansman deziem faz Home Solar Project dan Montagne Longue. Enn dimoun ki ti sou lor sa sit la sa zour la finn arete ek akize de rogue and vagabond. Premie Minis dir ki lanket pe swiv so kour. E a enn kestion depite Patrice Armance lor bann vwayaz bann parlmanter, Premie Minis finn explik ki ena bann prosedir ki swiv, lalis ek bann depans pe konpile ek pou soumet ilteryerman a bibliotek Lasanble Nasional. Mo retrouv ou pou laswit sa zournal apre sa paz piblisite. Bann kamwad sofer, ekout mwa bien kouma zot bizin konport zot dan sa lanvironnman la. Bon, kan mo dir sofer, mo pe rod dir ou tou sofer, loto ou motosiklet ek mem bisiklet. Ou pe vini lor sime, ena robot devan ou, si rouz, ou aret la, avan laliny blan, ek ou atann robot vinn ver, lerla ou roule. Napa aret lor sa bwat zonn la ki lor kare rouz la. Ena dimoun zot vey metro zot, zot napa vey robot. Si robot rouz, parski tan ki robot rouz, savedir ki ena enn lot metro ki pou pase. Napa fer Django. Kouma metro la ale, zot fonse. E ou la, si enn lot metro pe vini la dan direksion opoze, ki arive? Oh, oh, respe. Communiqué de Lototech. Le jackpot du loto de ce mercredi est estimé à 12 millions de roupies. 12 millions de roupies à remporter. Lototech vous souhaite bonne chance et vous conseille de jouer selon vos moyens. Premie edision de bann Environment Awards finn ena yer, bann institision ek bann lantrepriz finn adopte bann mezir vert, e finn rekonpanse bann seki finn adopte sa bann mezir la, e zot finn rekonpanse pou zot zefor dan laproteksion lanvironnman. E ena anviron 149 partisipan ek MBC finn disting li, finn obtenir trofe First Runner Up. Lastasion Nasional Radio Televizion finn plebisite pou so bann inisiativ sansibilizasion a gran piblik o deba klima. Se notaman enn reportaz lor Carbon Neutral Industrial Sector Scheme ki finn rekonpanse. La MBC pour des reportages de sensibilisation de la population à la question de l'énergie renouvelable. Mettre en œuvre un projet photovoltaïque pour l'entreprise permet de marquer un engagement en faveur de la transition énergétique. L'industriel donne une image positive de son activité, que ce soit auprès de ses clients ou de ses salariés, tout en étant écolo et économe. L'objectif de ce vaste projet, assurer que l'attitude écologique devienne un réflexe national. E pou mark Lazourne Mondial de Lanvironnman ki ti selebre yer, Kolez SSS Bon Accueil finn obzerv sa lazourne la ek finn organiz enn seri aktivite dan so lakour. Zot finn met an plant bann ter, ensi bann lezot program ki ti ena o randevou, e egalman prezan pou lokazion bann minis Sudhir Maudhoo, Deepak Balgobin, PPS Vikash Nuckcheddy ek Lady Sarojini Jugnauth. Le tem sa lazourne la ti konbat lapolision plastik. Reportaz. Dan kad Zourne Mondial Lanvironnman obzerve 5 Zin, bann aktivite spesial finn fer dan Kolez SSS Bon Accueil. Lobzektif se sansibiliz bann zenn pran konsians de zot lanvironnman ek proprete depi zot pli zenn laz. Vi ki nou kone ki ena enn global issue, se climate change, nou bizin reazir mintnan, fode pa ki nou polie lanvironnman e zot bizin konsian ki Sa, seki nou pe fer azordi pou ed bann fitir zenerasion osi. Environment Day pa neseser azordi mem ki nou oblize selebre li, parski nou lanvironnman, li natir, li enn zafer bien frazil, ek nou zimin, nou bizin li. Lanvironnman pa bizin nou, nou, nou bizin li. Kom li World Environment Day, nou oblize do justice to every element ki Earth inn donn nou. Je pense qu'il est important de préserver notre environnement, mais avant tout notre terre. Et pour ça, on doit le faire ensemble, main dans la main, unis, et se souder les coudes surtout. Minis Sudhir Maudhoo, ki ti prezan pandan sa evennman la, finn koz lor tem konbat polision plastik. Li finn dir ki plis ki 400 milion tonn plastik prodwir sak lane, don lamwatie servi enn sel fwa. Pandan sa levennman la, ti ena enn spektak kiltirel. Deor, finn ena enn gro lapli lor Haiti pandan wikenn ek finn fer omwin 42 mor ek 11 disparet, selon bann premie bilan bann intanperi ki finn koz bann inportan inondasion ek glisman terin. Nou retourn dan Moris, nou koz letan aster la, enn kouran der modere pe sirkil lor nou rezion. Ena bann niaz dan lest, sidest ki pe inflians letan lokal par moman, me kouver an zeneral pandan aswar e prinsipalman a lest ek sid. Tanperatir minimal pou ant 17 ek 19 degre lor plato ek ant 21 ek 23 degre lor lakot. Botan plito demin e osi pou ena lesiel ki pou vinn inpe niaz. Okour lazourne, latanperatir maksimal pou ant 21 ek 24 degre lor plato ek ant 26 ek 28 degre lor litoral. Divan pou soufle les anviron 20 kilomet par er. Lamer pou for delar bann resif avek bann vag lord 2 met 50, sorti an ot mer dekonseye aswar. Mare pou ot 2 er 9 ek 16 er 9, li pou bas 20 er 38 ek demin 9 er 26, kouse soley 17 er 36, soley pou leve demin 6 er 40. Madam, misie, fin sa zournal an kreol morisien. Mersi pou latansion. Bonn sware.